Ya. Méh. Ramén penonton. Ah. Oh. Eh, ampun, Luung. Nah, né jenang di Ulun Carik kang ulah-ulah balang sangit, nggih. Kéweh ada jenang dini niki né. Né pasisan-sisané bena muni idup. Seken ibu foto aja bungut ada. Adi ngirisan kedék, Gus, Gus. Ané lénan, Luung, kedék né. Wah, iya sing. Kenyep mapamit uli puri pasti ngenceh ngirit. Dadi ané lénan ngenceh seken cor, iya kedék crit. Crit. Nggih, suksma banget puniki. Dané riki sareng sami pangiring Arya Palidia riki nggih. Sareng kuda akéhné niang. Hah? Sing ngomong bahasa Bali? Wah, pasti di Jawa nih, ya. Kalau giginé nganggon jetmatic. Nggih, suksma banget puniki. Sapunapi gatra sareng sami? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Nah, napa becik to? Nggih, sampun ngajeng? Nggih, yén durung ngajeng, ngajeng sareng sami nggih. Élingang puniki wénten paica né semat kalih nika nasi beceléng. Semat tiga punika nasi ayam. Sané masemat pat ampunang rayunan nggih. Punika cempéran. Isi kacip niki. Nggih. Puniki titiang aturang suksma malih pisan puniki ring sajeroning puri agung jero kuta sareng sami para atiti sané nyarengin paligia sareng dumugi sané sangkaryanin polih linggih sané becik, ida dané sareng sami rahayu. Niki sampun ciri ngajegang melestarikan seni budaya. Wénten drama gong ampun ampir ilang drama gong. Mangkin sané sampun serayang seruyung ngigel niki nggih. Nggih, sané sampun imang serandang serendeng lah. Suksma puniki. Dengan menonton manten titiang aturang suksma, napi malih kayun ngalih. Sinah sané sareng puniki saking doh banjar-banjarné matiosan. Napi ja wénten karya di banjar ja kalih ya drama nggih. Yolah, sané hubungi titiang www.topok.com.sugih.ngalihgaé. Ya, gampang, di ngalihé ja gratis, ida dané sareng sami tan perlu mayah di ngalih. Ya, di mulihé biasa, ya bayar lah. Tiang sanget kan itu mangkin, tiang pragina polos, ada ja tunas, sing ja ada tagihan ibuné. Ya, yang riki di puri, jero, Puri Agung Jero Kuta lek ada. Biasa di luar per orang itu 1,5. 1,5 juta per orang. Yén riki tiang lek adi. Akidik tiang nunas kamu. 2 juta per orang. Wéh, Ibu. Nguél, Ibu. Mau di menék. Tensi naik turun apa wé, harga kan naik turun nggih. Yang penting harga rok sing naik turun gampang. Mangkin ampun gumi ekonomi sampun murat-marit puniki. Tapi iraga mayadnya di Bali tetep ngaturang yadnya prasida. Dan ulian yadnya raga lacur, ulian yadnya masih ngidang iraga kedék pekenyung manyama braya, luar biasa yadnya di Bali. Yén suba nyak kedék pekenyung puniki ulian yadnya raga inget masemeton. Sama ton sama, patuh ton cingak. Yén ritatkala mayadnya raga urut, nika mawarsa sama ton. Samer. Samer to saru, ton to cingak, saru cingak. Yén ba saru cingak masemeton dadi saméh ton. Nyaméh masemeton ada ngajanang, ada nganginang, ada ngawanang. Nah, yén mangkin ulian yadnya, yadnya, ya, ja, nya. Iya pang iya, ja pang saja, nya, nyet, keneh, manah, jenana né utama ritatkala mayadnya. Oh. Tapi malih ngariané lingsir-lingsiré. Niki sampun utang Tri Rena, Déwa Rena, Resi Rena, Pitra Rena. Mangkin harus sareng sami ngaturang sumbah, Saluih mbah pamargi ngaturang pamargi utama ring Ratu Déwa Hyang mangda polih linggih sané becik manut karma wesana. Péné drama Dharma Wacana né. Iya, munyin lawak kan sangatan dadi dingeh, dadi sing, yén sing jelung jeg utang. Yang penting ida dané nunas titiang gedeg. Mapan karya yadnya di Bali, panca yadnya, sananing panca yadnya wenang nunas ica. Ica nika kedék lan kedék pakenyung jang makejang sampunang sebet-sebet. Oh. Sebet kénten. Nggih, kedékan nggih ragu jani. Ampunang terus kedék ngilang ke Bangli jadi tiang. Tiang posisi di Bangli. Nggih, tiang tahun 60 pun masuk rumah sakit jiwa. Nggih, pidan akhir masuk rumah sakit jiwa nih, galak-galak masetrum, bakal setrum, cet, cet, cet. Oh, yén mangkin ten dados. Ané ngamuk-ngamuk di ruang Bima ya. Ané sampun luungan ruang Pandu, Nakula, Sadewa. Yané leluh Drupadi, Srikandi nika. Ten ke Bangli. Tiang ampun pengunin nika. Tahun 60 yén beseger dadi mulih, yén beluung dadi mulih. Lomba magending tiang. Yén ja gending luung berarti beseger dadi mulih. Timpal tiang gendingnya jelek-jelek. Bikul, bikul, alih ja miongé. Ah, nggih, bener nih miong-miong, Bu. Wih, nak buduh berarti ibu ja buduh. Protes ibu miong-miong. Ku nak nutur anak buduh. Bikul, bikul, alih ja miongé, nanti bener miong, miong. Nah, niki nak nutur anak buduh, udah banding, tapi tiang karena ampun seger, gending tiang luar dauh tukad pang seken. Aku masih seperti yang dulu. Ya kadén nak bangun mulih. Dokter pelih berpikir. Dia bin celepang ke kerangkeng dia. Adi tiang celepang, Pak Dokter, segendingan awaké pelih. Aku masih seperti yang dulu, berarti tilah ya celupitan buduh sih. Ulian gending bin masuk. Nggih, masih makelo tiang nih ngajak nyama dulu. Kadén cang sing ada penonton. Wah, ini mulu nonton 70.000 nih. Moh bintang kali tengah. Wah, sungguh luar biasa. Tadi gitu. Puri Jero Kutuh, tepuk tangan ring Ratu maka sareng sami. Puri Agung Jero Kutuh. Tumben cang nih, cang di puri ngigel drama. Biasanya. Sing ada ngalih. Tolih, Ci. Hah? Né mara ciri-ciri puri sugih. Adi gitu. Tawang ciri-ciri puri sugih. Apa ciriné? Ibu-ibu yang bokong-bokong. Wah, kalungné joda. Pupurné celepuk. Apa? Celepuk. Adi celepuk. Ah, kenapa ada gitu? Celepuk adi. Pupur itu? Sing celepuk. Mana, Bu? Buah nut. Nut, Ci. Skincare. Oh, Bu. Ciri-ciri puri sugih, Bu. Puri sugih istri-istri namanya istri. Istri apa? ISTRI. I. Ingin. S. Selalu. T. Tampil. R. Rapi. I. Indah. Itulah seorang istri, ingin selalu tampil rapi dan indah. Makanya cing lah kurenan, piara kurenané nak sing cukup skincare 5 tali. Iya nak muani suami. Suami? SUAMI. S. Semua. U. Untuk. A. A. Anak. N. Maupun I. Istri. Suami semua untuk anak maupun istri. Nah. Tetapi niki suami yang baik niki. Suami apa tuh? Semua untuk anak maupun mitra gitu. Ya. Hei, gitu bungut. Makanya cang idih kén ci, ci sing dadi gitu. Adi gitu. Yén ci ngelah kurenan, Hah? Apa ben ngelah pianak? Benar. Menjadi seorang ibu patut disayangi. Tawang ci ibu, IBU. Ibu. I insan. B. Budi. U. Utama. Ragaku terbentuk dari air susumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Maka wahai hormatilah seorang ibu. Nah, sangkan sing dadi bani kén ibu. Nah. Di mana wanita dilecehkan terjadi kehancuran. Contoh nih. Perang Bratayuda. Bratayuda apa ngrana? Srikandi, Drupadi. Drupadi lalung ino. Oh, lalung ino. Kén Dususana. Sing telah-telah kainé. Adi sing telah-telah? Karena Drupadi melarang kain di toko Gajah Mada. Bawa ada Gajah Mada kan tuh. Dibantu oleh Dewa Krishna. Bantu Dewa Krishna. Adi bisa bantu kan Krishna? Kéngkén to? Karena ugan pidan tengah alas Dewa Krishna matatu tangan. Kesétét kain sariné Drupadi. Kesétét. Tuangané meket. Tatuné Dewa Krishna. Gitu? Oh, dadi adi Dewi Drupadi bin pidan ja adi ngelah masalah. Telepon beli. Adi pasti, nah, kondang to, kondang zaman telepon. Kau kan adan beli ping telu, beli pasti teka lakar ngwantu adi. Oh. Adi bisa kain sariné Drupadi anggo. Nyeset tatun. Apa ngrana? Karena ugan to sing ada lén Hansaplast saja Candy Plus. Wah, keras. Oh. Ramayana. Ramayana. Rahwana nyulik Sita. Bener. Adi Sita culik kan Rahwana. Apa ngrana? Karena Rahwana sing lagaé lénan, bin. Karena Sita kan paling jegég ke bidang. Hah? Ya Rahwana apa banyaknya? Apa ada raksasa? Raksasa. Rama banyaknya apa? Bojog. Bojog. Hidup Sri Rama. Hidup Sri Rama. Tuh kan paling jegég sing ada lénan pilihan. Gitu. Maka tuh rebut ini Dewi Sita. Nah. Pidan Dewi Sita. Engké. Jani boleh berubah ibu-ibu dadi. Dewi apa? Dewi Siteng ada. Sing dadi gitu, Ci. Tapi ampunang sebet nggih, Bu. Biar mokoh tiang ngemang resep. Nah, resepnya. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, aluh obatnya, Bu. Apa dah, apa dah? Herbal, ten wénten efeknya. Madu anggén. Madu. Tapi ampunang tiang belina pang ten tiang ada ngalih batik, bapak ada ngalih. Madu. Madu maksud ciné? Madu, Bu. Aliang madu. Ya, Bu, aliang madu sing magonggang di puri. Badah. Tiang resep gampang dia. Apa tuh? Mambuh tiap hari. Oh, mambuh tiap hari. Sing perlu nganggon sampo, sing perlu nganggon iyéh, mambuh tiap hari pasti kuruh. Adi bisa? Mambuh. Mambuh? Mambuh, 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 mbuh, mbuhin. Pasti kurus. Tapi yang cepet. Cepet apa tuh? Membuat kurus ibu-ibu di mokoh. Apa, anggon? Minum Sunlight. Adi. Baca kulit Sunlight nih. Apa tuh? Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Yén to minum kan kiraga ku gedé. Ampunang gugu nu menyelawat kasang ada. Nyanan gugu nu. Sing, tiang ben mani viral. Ulian Sunlight, ambulan liwat. Tapi di orang pisan. Enggak, no. Ulian kurenan janak, ulian nak luh masih. Jelek-jelek begini jangan memandang saya dari segi wajah. Ngoyo, wajah. Ngoyo, ngoyo. Ini maksud cini. Cang heran kén, Ci. Adi heran? Ajin kéné potongan ciné tuh. Hah? Lu cing lah kurenan. Iya. Kan orahin ngorahin. Kéngkén tuh. Biar mara besik apa adané kurenané? Is two. Is one. Is one. Mara dua. Apa? Is two. Telu. Maka telu istri. Makanya ibu-ibu yang dipanggil istri makipekan berarti siap untuk dimadu. Mara besik is one, is one, dua is two, is two, telu istri. Istri. Makanya ibu-ibu ampunang kayun kalau istri tiangan. Habis itu dipanggil ibu, oh, mama, mama, sayang. Karena berdasarkan cinta. Cinta. Kalau cinta sudah melekat, kain cicing mugula ganting. Ada cinta. Cinta. C I N T A. C. Ciuman awalnya. Woi. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Sing aborsi. Anak yang beriman dambaannya. Insya Allah. Oh, masih. Iraga NKRI. NKRI. Iraga di umat Hindu menyembah SWW. Apa SWW? Sang Hyang Widi Wasa. Umat Muslim menyembah SAW. SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Adi luung kéto bunguté ngomong, nah. Kéto cara. Dong orang bungut di puri alusang, Dik. Menapa to? Penyaplokan. Penyaplokan. Iraga Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mari kita jaga kerukunan antar umat beragama. Saja. Tidak ada agama mengajarkan umatnya yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Tujuan beragama apa? Apa tujuannya? Ngalih sorga. Ngalih sorga. Di Bali. Di Bali. Moksartham. Jagat ita ya ca iti dharma. Semua agama tujuan akhir adalah sorga. Tapi pidan yang mati sing nyak ngalih swarga. Adi. Nyén di swarga nepuk? Wah, yang ngalih sorga. Ida sulinggih tepuk itu. Adi Ida sulinggih, adi. Pemangku, Seka Santi, né bén tepuk itu. Gung Aji Ariana ketua DGL bén ajak. Bo dini ajak sesai. Sing niat ngalih sorga. Tukang ugal pangur mau pelincar beda debuk. Énggalan jenuh otak di swarga. Men dija ngalih? Di neraka alih. Neraka apa ké? Eh, di swarga tawang? Apa to? Cang jumah cang di Bangli. Oh. Nyamping Pranda gede nyemuh Pranda. Men to patung Pranda to. Lain ci ka Bangli, di banjar cang to. Lain? 11 Pranda liun. Wah, maririkan udah kaja kangin maweda semengan nyurya séwana. Tranang trining, tranang tranang. To kan debuk, wedan itu, om sarwa klesa celana, klesa rok, klesa. Ya gawat ki bungur ki. Raga sing dadi maweda seken raga walaka kangguang logat ini kan bener. Oh, sastrane do. Oh, to ya di swargan ké. Mangku panggih. Mangku. Wéh, mangku semengan bom wae. Oke. Om sampurna ya gudang garam ya Ji Samsu masih kanggo. Duk, duk kemuang awak ki bungur. Sing artine to weda lo. Lagane begitu. Sastrane do sing dadi lagu walaka. Kangguang itu anggo. Oke. Yang penting lagane nyak weda. Oh. Saka santi uling semengan ngayah di Puri Agung. Duni. Makening peman swarga. Oh. Sang Hyang Siwa. Kadi meyes song gitu. Sing ké. Peman swarga. Dogén debuk di swarga. Jenuh otaknya neraka leh. Ya neraka nyén ada. Boy. Ini jupe goyang melalung di dia. Ah, sambal lada, sambal lada. Yén di swarga ada betara goyang. Sing. Makanya, yén hidup dong hitungan wah cang pasti maan swarga, dong hitungan gitu. Bo pasti maan swarga. Eh, cang urin cai. Engkén? Not yet. Mission impossible. Oh. Not yet, mission impossible. Belum tentu Anda dapat swarga. Iya. Ida né karyanin semua kondén tentu maan swarga. Padi. Anak mau bekal kamu wesana. Bekal hidup ini jani, ragu hidup, bekal malu apa lekad mai. Oh. Oh, gitu sastrane ngorang. Jani cang nuturang. Men kéngkén carané? Yén pelih sastrane pelihang do cang pelihang. Oh, seling lemon. Aku cang belah nasa. Numi kan bin bede. Tawang ci sangkal lemon ini. Engkén, no? Untuk menghormati wanita. Oh. Karena kita lahir dari sebuah ini. Sangkal malu lekad bayi ini ngeling. Adi ngeling. Wah. Engkén. Gemrong nepuk nih. Bukan di tengah kan sing misi kéné nepuk. Eh. Bapa nengokin nak sing abu kéné, bapa. Ngangon helm bapa ke tengah. Di bolekane nepuk kena sangkal malu. Wah. Wah. Adi kéné bapan cai gemrong nih. Aduh, kamu apa ci? Nah, hijau nasi yang penting kedék tuh sangat. Nah, éwah kali kedék. Tertawa itu mahal, ada yoga kertawa. Yoga tertawa. Wih, jak kéwah, makanya ragu pang sing stres. Stres, stres, bungut ini. Apa tadi? Stres. Nah, tuh bungut mau pelisutan, ya penting kan tujuannya benar. Stres. Oh, stres. Tertawalah kita semuanya. Jangan sepet-sepet, ampunang sangat berpikir. Jangan memikir yang tidak kita bisa pikirkan. Pikirkanlah sesuai dengan kemampuan kita. Mulung. Apa yang penting cukup hidupnya, to alih, sing perlu sugih. Woi. Cukup hidupnya. Cukup hidupnya mungkin gitu. Nggih. Ngidang makan cukup meli makan. Ngidang beli mobil cukup pesengan beli mobil. Ngidang ayo mama tingkat cukup kan sugih. Sing mulu dasar, sing, sing, cang, cang. Mungkin. Mulu dasar bungut sih, sih, lung sih. Adi bungut. Coba ngepan bungut sini. Tinggang, tinggang. Tinggang bungut sini nih, Bu. Kéngkén cara kloset tepuknya. Kloset. Al. Jelek klosetnya. Ijo lung. Wih, tepuk tangan buat kloset sareng sami. Wih. Ah. Ci orang kloset jelek. Ah. Busan ci ke toilet ijo. Toilet. Ah, tulisannya di apa dan itu? Toilet, toilet, bungut ci. Oh, toilet itu munyin. Lén tuh. Oh, klakson. Oh. Toilet, toilet. Itu apa dan itu? Tujuh. Oh, itu, Bu. Ada kloset itu. Ada. Engkén. Cang beri tengah. Engkén kloset. Istri-istri ini kemu tuh di ke kloset. Cang beri itu dari kloset, bungut cang. Ih, persis. Bo istri-istri ini kemu. Muka. Bapak, ring dija toilet? Drika, Bu. Oh, pedingah cang sandal kan ukuran ji 250. Sandal apa tuh? Sandal né mehak tuh. High heel tuh. Apa tadi? Oh, mehil. Oh, itu punah itu. Dini ibu-ibu di belakang hak sandal. Adi di belakang. Mudah. Apa tuh? Kurenan cang di depan hak sandal. Kurenan di depan. Oh, di depan hak sandal. Iya, ibu-ibu dini di belakang hak. Apa tuh? Ento besangkala kurenan cang kéné menjalani. Di malu. Sandal. Oh, saya sandal itu. Mula batis kurenan dia asam urat ngeser jalan kéné. Sandal. Leresan aja. Aduh, aduh, kadén cang hak. Aja. Kadén cang. Coba, bawa, bawa lu sana. Sing ada, cuma ini ngeser aja. Kadén cang hak. Sandal hak, bungut nih. Oh, berarti sing, oh, di depan sana lah. Biasanya ibu-ibu mara ditu, ting, tang, ting, kling, ting, tang, ting, kling. Baju ini kan baju juk Prancis. Baju ini Kalau joda cang benengok beli klosetin, terus nih jadi main. Oh, iya, itu pengen lah, Kak. Tak letak, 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 buka pintu, sret, buka. Tutup pintu, keteblak. Nah, dari mau kipak kena mau nyong. Boy ada iya, gitu. Kan mau beten mau ngoyong. Nasib, nasib dong jadi ini. Tadi kloset. Ibu kipak-kipak. Iya. Para meleset gitu ini. Langsung ngemes celana lu, celana ini seperapat tuh. Ini mulutnya. Licin. Oh, tuh, Bu. Oh, seret. Cat. Bongkok. Cat. Cang, betul. Wah. Aduh, masih sing misi kéné. Aduh ya. Kéné loh. Kok tahu anjang tuh? Apa? Pasti mau kures. Kadén ci sing luung kloseté. Angkat di kloset sing orang jelek. Luung kloseté. Apa aja orang ci jani? Baik, yang nyak kloset, nyak apa yang penting cang mau bayar banyak. Oh, iya nak bajang. Man. Nak dadong-dadong, san. Oke. Dunia ada buktian itu. Ning, ning, ijo kloseté. Begitu. Sing nganggon sandal ekil. Menapa? Sandal Swallow anggon. Ah, enggal pegat tuh. Tuh, buktinya berjalan toplek, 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 toplek. Oh, ditu dong. Sakit basang dadong sepan-sepan ya. Oh, sakit basang dadong. Wah, dia kan ungkat, sret, blok, brak, bak, bak. Saya mau urap-urapan bungut kloseté. Pasal bada dadong-dadong nak kloset ngerti. Enggen. Mara ada dadong-dadong bekunci cang di tengah. Bekena ban ngadek, uling joh, bekena ban parfum nih, bekena ban cang. Parfum ini kena apa parfum dadong-dadong? GP. GP? GPU. Uli joh, Bu. Oh. Bopah nih dadong-dadong. Kasal Casablanca. Ah, Melati. Ya. Mana ya? Ngalin buka cek ayam. Ayo, ida dané sareng sami puniki judul dramané Kloset. Aduh, engken. Engken metakon aja. Takonan lu. Kesudan drama micut. Aduh, sudah. Ida dané pedalem. Oh. Iki ida dané sareng sami sampunang wénten budal nggih. Kantos jam 6 pagi drama niki. Sira ja budal tunasang Déwa Hyang. Tunasang Déwa Hyang. Pengénggal sugih jak makejang. Oh. Duh, nunasang jelek-jelek. Harus sugih, ya banyak sugih aja makejang. Ada karya pasti kok ngalih hiburan. Pasti ngalih drama. Nah, drama DGL. Drama Gong Lawas. Anak Agung Riana Putra, iya tuh. Oh, ketua. Ketua. Jang, penasehat. Boy. Urusan kesuargan. Sing tawah iki. Lu cing lah kurenan, ini adan kurenan Cina. Ini pertama. Pertamanya adané. Wéh. Cuma adan Tawang cang sanu. Itu nak ménak tuh. Oh, nak lu tuh teluan pertama juang Cina. Nak ménak. Nak ménak. Sing yo mekasta baru ménak. Menapa tuh? Ménak. Ménak. Méméné ngajak panak. Sing cara ngapa? Janda memanakan. Wéh, mémén cang. Hah? Wéh, topok itu aban ci mai. Cara ngabut keladi ke panakné aban ci. Kudu kan ubuin. Woi. Bin curayang cang. Cerai ada curai ngomong. Apa? Cerai. Nah, maksudnya kan bener lah. Ané nomor dua. Ento nak pandé ya. Pandé ini tuh? Pandé Sugeng. Pandé Sugeng, eh? Pantat gedé susu ageng. Lu, tuh. Ku nyonyoné di 5 kilo, Pak. Hah? Kéweh ménjang udah matanding. Adi kéweh makejang gosek, kok. Adi bisa gosek, kok. Berarti ada di ini gitu. Ibu lén gedéng. Menanding di depan dini, bu matanding jokan siapa negul di tali rapia. Oh. Jok osek kan maduk kan kacang. Curai, curai. Cerai. Cerai. Ané ketiga, ané ketiga. Ah, ini mara yo. Oh. Nak jabo, Juan. Jabo tuh? Sing yo jabo, jabo, ménak sing. Men, jabo. Jabo tuh? Jawa bongol-bongolan. Mau Jawa bin bongol. Ndéné Banten kéné méncang, tuh tangga bebek mantrané méncang. Kéngkén, kéngkén. Ratu Betara, titiang aturang jajan ada. Pisang ada. Yang hitam-hitam dodol Betara. Maaf, Ratu Betara, sesarinya ngebon. Besuan ngomong gitu aja kerauhan kurang aja ali berada. Kurang ti kerauhan. Oh, papa, papa topo. Kadang cang kerauhan nak sing. Bé siap nih sapi nih. Bing ulangi. Bing ulang. Ulangi Betara. Maaf, ini ayam betutu taliwangnya saya lupa. Silakan sekarang Betara makan. Yang well dan memencang. Ah. Curai. Bing curai. Curai. Men, nyén adan kurenan ciné pertama tuh. Boya ménak adan. Ménak sing ngelah adan asal. Aduh, nak tuh makejang tamatané SDLB. Adi yo. Sekolah dasar luar biasa. Ané pertama. Adan nyén. Sing nak cekel metakon nya. Niluh Tria Strestawati. Ané pertama Stresnawati. Oh. Ané kedua Sinengwati. Sineng. Ané ketiga. Halo, ané ketiga. Wah. Diah. Diah Edi ada. Adi mesti Diah Edi. Idiot. Iya. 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 Berdinyi. Ah. Dukul gue stres. Oh, tuh, ané terakhir tuh Edi. Edi. Oh, bener pejalanné kéné ning ngesem. Tuh kedelun ngasang sandal. Ya terus gini majalan kurenannya. Set. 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 Tundune pidung. Eh, jangan takon kecil. Bonyang kurenan ci memanakan. Ah, kasar ci. Kadén ci bangkung kurenan ci memanakan. Men ci kaon. Alusang di puri nak kéné. Menengken dong. Aku udah meduwe putra. Nah, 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 jangan bikin. Sing gini, gini. Kéngkén dong. Tuh terus mancang kedék, tapi sempet cang sing hitungan ci. Kéngkén carané cang pengicénan nas jin anu kéné anaké agung. Cak sia cang tangkil selalu cang pelih kan. Ya cai cang gigis liwat. Wah, yang di dolar, wah, ngitis jadi. Cang kalau menangkil bertepuk kena kan, wah, buluk ini. Ditopok, oh, lubak ditopok sing ada ada jelema cang makejang binatang. Karena cang lekad mungkin pindah di dupa kandang ini. Sing yo gitu. Man. Ci sing bisa, ci. Nggih. Kéné cara. Oh. Asal medal itu dua aku. Oh. Apa ya raos anu? Oh. Apa pengandikan kluwen ci ngomong? Ping klu ngomong. Oh. Masaut, masaut ping klu. Oh. Apa kan tu? Tan uning tu. Tan uning tu. Tan wénten tu. Tan wénten tu. Rarisan tu. Ah. Kalau gue jong raos. Oh, inget ci. Tan uning tu. Tan wénten tu. Rarisan tu. Ah, pasti ada pincu. Tak ada pincu. Jadi kéngkén. Baik. Tanggil, tanggil. Oh. Nah. Tawang ci gustin ci sranang-sreneng kalin ci baju. Adi didian adi. Nyaman ci tepuk. Tan uning tu. Hah? Sing ada mai. Tan wénten tu. Bah, ya pasti pang gustiné menakin ya mirip. Pasti pang bena menakin ya lah ngalih kemu, oh. Kal alih jani kemu nah. Rarisan tu. Hah? Oh, oh. Yén kita tu, sing juga masaut. Pok, ada Dwagung tu, Pok. Tan uning tu. Men dija itu? Tan wénten tu. Aduh. Wéh, cang itu ulir ni. Rarisan tu. Aduh, kéngkén. Nyén ja teka lah itu, itu. Nyak idoler, nyak idolar. Nyak ja tetep iraga tan uning tu. Bang maan nunas gitu. Hei. Sing ada. Sing ada maya. Tan uning tu. Hah? Nyaman ci sing ada maya. Tan wénten tu. Kija ya jelema tu. Tiang tan uning tu. Cak itu kan jawab ci kemplong canas bonya. Rarisan tu. Wéh. Nunggu ya. Nyaman ci sing tepuk. Tan uning tu. Sing ada mai. Tan wénten tu. Terus kéto kan jawab ci kemplong canas ci. Rarisan tu. Tan wénten tu. Tan uning tu. Wéh, kedék muji. Ya, ci bujang. Ngilkil bungut ci kedék. Nak kija ci bujang. Tan uning tu. Hah? Adi sing tawang. Tan wénten tu. Kemplong canas boy. Rarisan tu. Ci kena. Adi cang terus kena nas cang ni. Tan uning tu. Sing maksud cang adi cang kena kemplongan ni. Tan wénten tu. Kemplong canas boy. Rarisan tu. Patuh do mana. Lagi makelid ci. Sai ci nagih menang kan ci. Tan uning tu. Kanti séngél bungutin. Hah? Tan wénten. Bén, bén, bén kamu kemplong nas boy. Tan bisi rarisan. Yaki. Uyang-uyangan nas cang. Cai nak nganggon topong cang elem langsung dedel. Kan kuatan elem ke topong. Apa nak elem sing matali? Tawang ci, wéh, yang saupe kena lingsir to. Niki. Kena lingsir né apa? Niki. Ajat matik. Adi jet matik. Sing magigi. Ayo sombong. Waduh. Aduh, masih waduh. Apa jet matik yang saupe yang mara? Nggih. Harusnya yang saupe yang mara yang das ulung ditu. Nggih. Nyak mulingsir medunang jak yang mara kadang nyak. Aduh. Cara bo titelné bo BA. BA né? Bongolané. Asal jelék pasti dingeh. Wah, ané lung-lung. Sing di mana kan jang mau payah. Ah. Apa? Ya sih karena mic-nya mah kada keras. Yén ci ngomong dingeh yang. Oh, gitu. Yén iya ngomong malah sing dingeh. Adi gitu. Wah, né di Kenawan mati. Bongol sibak. Oke, entar. Akal abang pangkat BA. BA. Bongol anéh. Oh. Dodon itu kan matur dini kan. Yang bos Si ali-ali itu, si ali-ali. Bos ranang seneng yang nu masih yang on cikene. Nggih, nah, ini lawas sampun sedurung Ratu ke dalam puri yang ayah nang begini. Yén bu kae naon tiga. Cara ngumpuk nas keluk ci. Dalam puri. Kemudian ke dalam puri saya panan gen ci. Kemudian. Ya, nak muspo dalam puri karya. Oh. Cang nak sai ke dalam puri, jadi ditolak cang di dalam puri. Adi. Karena sedang renovasi. Cek, dalem puri muspa. Muspa, tunas. Merehab renovasi anu. Nah, wénten perbaikan. Dalem puri. Napi itu? Angwang yang sing kuat sing makelo sandang krénék. Aduh, sing kuat ini. Nggih, yang penting kari nyeneng. Uling di telun suba. Hah? Maburu kal ngalih kedis. Nggih. Sing maan. Wah, ngapalan. Mirip tuh. Puasa jelék, oh. Ngapalan tuh, kena bulan. Yén jani urin langsung sap. Ini memang mau payah kisi-kisi. Apa minyak orang nah? Bener tuh, bener tuh. Orang BA pangkaté, bongol. Ya macam-macam. Engkén? Né cara désel. Désel, eh? Idup né kéweh, ngematiang masih kéweh. Wah, ané kéné to yan aliang cara nyuh. Engkén? Kondén karuan nyuh to ulung, pepesan pohé ulung. Apa hubungan nyuh apa? Menak ini punya nyuh, ini punya poh ulung nyuh, kepuak ini poh. Kan ulung poh mana? Jumah Kang Wang mesti cara ngaseng nyuh. Adi kénten. Napi to? Magelut gén. Ajak dadong né dulu. Ay, curhat, curhat. Ayo, oyong, oyong, oyong. Oyong deh, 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 deh. Ada, ada. Senang serene nih. Asam rusat nih kumat nih. Vertigo kumat tuh. Napi to? Vertigo kumat. Oh, vertigo. Nggih, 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 nggih. Ajak kamu buru dulu. Dulu semua buru. Buru terus. Anunya aja. Napi to? Panah, panah. Panah nggih. Oh. Jadi, ayu saya bagi. Sampun suwé ngiring titiang Iratu riki ring tengahing wana maburu, kados mangkin durung polih. Ngiring nunas ica, Ratu. Nah. Saget mangkin ngeniang polih. Iki panah duwé to. Wah. Becik kan? Ah, mulai buat lapil ini. Asal begini kumat. Aduh, kénten to. Undén cang ci ngaturang obat 3 kali 1. Men. Né bang sirup, kocok ci sirup. Bating to, bating. Cara obat bedak kan. Nah, niku patut, Bu. Pas. Oh. Yuk, gini, gini. Let's go. Nah. Wah. Punika paksi Jaladara to. Paksi. Kenapa to? Kedis. Né paksi Nuri né. Ah, paksi Nuri. Nah. Kukur, kukur. Tapi ini kudu. Titiran. Titiran. Nah, nika bodo. Jak petitis mangkin. Mungkin carané manah ya pang nu idup. Nah, mulai kumat nih. Saya ngerti. Mungkin carané manah pang nu idup. Ampunang panah udu. Datep du. Pawan makecos-kecosan yang ilang. Makebar adu bareng makecos du. Ci bisa mamanah. Dan du. Hah? Dan bisa du. Dan bisa du. Cekat, intip, intip. Nggih, terus. Nah, pasakan du. Nah, benar dulu, kan? Ayo. Yo. Ya. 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 Wah, kena, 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 kena. Weh, kena. Ya, kena. Weh, kena. Ulung du, ulung. Udah, udah. Udah. Ya, ya. Aduh, mara kan udah sok. Ya, udah itu, itu yang melepat, pluk, gitu. Di tengah sok. Eh, ada nang nyetip, apa ada kéngkén ini? Ada, coba, coba. Woi, woi, woi. Ada. Cuma kedis, eh. Cuma kedis. Woi, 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 woi. Cuma kedis, eh, woi, woi. Pak, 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 Pak. Ayo, ayo, ayo. Kedis ya? Ayo, ayo. Kedis, kedis, tinggal ada kedis. Hah? Mererot. Eh, mererot aja lu. Mererot. Hah, lu, lu. Beliné, adiné, panakné. Adi patuh bungut. Bungut yang jak cunguh adi patuh. Isi kipak-kipak kéto. Nyén orang kéto. Aduh. Adi orang patuh bunguté. Adi milu mai boren ngempu pumpi jumah. Hei. Bang, ngibur, ngibur. Apa mana kan segala dia. Yén dadi dek tiang, domo duduk kedis. Waduh, duh. Lé, Bang, kedis kadén sing dah. Hai, apa kedis ya ada? Lagi, Bu. Iya, Bu. Kedis, eh. Nih, kedis burung perkutut ada nih. Ya. Burung kutilang. Kutilang. Man suruh ngecah kan kutil-kutilang. Wah. Ya, itu kan sebunnya itu. Oyong, Mang, oyong, Mang, oyong, Mang. Oyong. Oyong. Aduh, nak nemu buduh ya tuh. Aduh, telah mau breng-breng gitu, aduh. Sampun. Ini apa nih? Jangan nak samas ngelah saput cuma. Lu samas, tapi kena breng-breng kena aku. Samas lah nih, mana paling lungo nih, lenan penyahan gitu ya. Lenan kengker yo. Kawan nih, angkal nih paling lungo nih, paling liu manpis. Saput ini paling liu manpis. Mangkin dumun sira niki. Nggih. Desa dumun tagih. Sudah ya. Nih, yang manudo. Nggih. Ya. Mriki dong, mriki dong. Hei, baik. Hei, kedis jangan. Tapi dia pengah-pengah sih, dia mau lihat dia. Pikir, Memang kedis mau uyang. Dia mau tapi puri. Yang kalau udah berapa apa? Ada makepluk, ada sekene ulang doang. Gitu, apa ini? Ngomong apa ini? Neng aku yang nekane beragek coba. Eh, Bu, Bu, Bu. Nyaru-nyaru kan copok nyemak kedis. Nggih. Oh, nyaru-nyaru kan nyemak kedis, di mana sing nyemak kedis? Bangkiane nyemak kedis. Sing kedis sing nyemak. Apa nyemak? Sepon kedis sing nyemak. Sepon kedis sing nyemak. Iya, sing nyemak. Kene, Bu. Berarti milu apa? Kedis jang mudur ke bekak sing gitu, Bu. Bapak bekak. Kemolong. Bu. Ngacuh, kawan. Terus apa lu? Nak bang itu nih. Pantes bawa ya. Enggen. Akah gigi nih. Akah gigi. Den, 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 malu. Eh. Nak jero dia uling hijau nih. Uling tuni dini dia. Dadi bisa dekat dini, nak teko uling hijau. Teko uling hijau, nah. Teko uling hijau tuh. Keling Gianyar mai ke Badung. Patuh gelem-geleman nih. Kene, weh. Pang bapa nama nes nih, umat nes asam urat nes nih. Oyong, oyong, oyong. Menang, menang, menang. Duh, kerada geruduk. Dan kewah ngajak mulih. Oh, oh. Nyin, nyin. Ida Dwagung tiang aja nih. Aja nih. Berarti nyak gitu. Iya, iya. Ida Dwagung tiang aja nih. Dwagung nih. Dwagung. Ya tuh, Dwagung. Ya. Adi bapane pandang. Alpaka jak bapa nih. Bener, cuma misi tai. Pasang di dia mecet tai. Betai ada masih. Siapa sih lu? Beh, metan lu. Yang Gusten Bapa, ijo kemegang lah. Surya Kencana. Surya Kencana tuh. Surya Kencana. Mara aja. Ingat kan Surya Kencana. Ida Dwagung Putra ring Surya. Ida Dwagung. Surya Kencana. Mara aja ring ken sutradaraan sa. Paling bapa masan ni orang apa Ida Dwagung Putra? Hah? Paling bapa ni paling. Paling kengke. Sing Ida Dwagung ni. Iya. Bapak yang ni. Iya. Kawan-kawan kok. Dwagung Putra pamit nang lugra. Ampura, Ratu, ampura. Gak, gak, gak. Iya, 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 iya. Kan ben kumatnya. Nih, Bu. Kurin ngemang pil sirup banci. Kak, masedan sen kang. Aduh, titiang wong pondok kan, aduh. Dukuh. Inggih titiang dukuh kanggo titi. Druén Cokor I Déwa. Aduh. Sing dadi semir anu jenggoté. Semir urus semir waktu. Udah, jangan ngalih contohnya, semir. Aduh, Dwagung. Ring pedukuhan. Niki duéné Tanggun Titi né, Ratu. Niki manik banyu, Ratu. Wih, anggén ngubuk kucit. Niki manik mirah hati sané sakit leper niki tunas. Mani né apa né? Wah, niki manik madu anggén ngemaduang, Ratu. Ratu kayun ngemaduang, Tu. Sing. Ni jero keur matur kini jero dumun. Sugro, sugro. Dwagung, Dwagung, ampurayang puniki panyeroan drué. Nyén apa? Puniki wantah pianak titiang. Oh, nyang. Anak bapak. Titiang drué Ratu sareng. Adi liu ja bapak mamanak. Adi bapak mamanakan tu, méméné manakan tu. Puniki pun pangerob. Yang roban, roban. Yang kelehan, yang kelehan tu. Oh, roban. Apa yang mongkek, yang Dija wawak bekena panenge yén ada jelema amon guli, yén ada jelema sing mabangkiang ne lo belong. Dan apik yo mai. Ati itu mai atu dono. Bro. Ah, apa jani Ida kebenaran rauh. Titiang nak sampun wénten atur ring Ida Yadi. Kulo apa nih, Bos? Indik titiang nangun yadnya mangda ledang Ida Yadi ngedonin rauh. Kéwanten Ida nénten rauh, Ratu. Pidan yadnyané, Bos? Sampun titiang rahina kalih rahina. Ya, Ratu. Sampun kalih rahina titiang iring Ratu, sampun tigang rahina ring tengahing wana, Ratu. Nah, anggapken jani yang beneken yadnyan bapa nah. Bekas Ida Yadi sané ulemin titiang. Nah, begitu tiang kamuningin jani ke puri, yang kemudian mari. Makin, makin. Napi, napi? Papan nembé deng rauh. Satmaka Cokor I Déwa angga puri. Sida nedonin titiang niki ring padukuhan. Memang ngiring simpang riyin. Nah. Manten marayona. Mangda prasida titiang aturang boga sematra. Wong makejang ngomah. Nggih, sampun. Dan kok, mapan B kan nu, nu. Tiang kok ngoreng B, malu nak. Nah. Mapan B. Oh, pasal, pasal. Iya, pasal tomat. Ini nasi. Nggih, itu. Sudah pasal. Iya, iya. Nggih, nggih. Terus, terus, terus. Nah, nah.